Ketika kita ingin mengetahui tentang kejiwaan kita, maka ada 10 item pertanyaan yang harus dijawab oleh seorang mahasiswa-mahasiswi, sobat-sobat di channel, atau kalau nanti menjadi seorang guru, tes ini bisa dilakukan untuk siswa-siswi kita. Bagaimana kematangan jiwanya? Tuhan tolong sampaikan padanya, cinta dia, dan tak ada yang lain di samping hati. Caranya ingin kau tahu, hanya kau yang mampu, bukan di saat sejatuh, di saat hati dirapuh, sampai bumi berhenti berputar, hanya kau saja yang Serindu kau bikin sebegini, bukan sebenci tapi karena saya sedih. Lihat kau dan orang senyum bahagia, saya tahan rindu di sini dengan hati susah. Saya harap kau bisa tetap setia, jaga hubungan yang tong janji. Alasan kenapa sabarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel DRKC MPD. أجب من ملكوت نواهي نداؤه. Mahasiswa-mahasiswi, sobat-sobat di channel yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di perkuliahan hari ini kita akan membahas tentang tes kejiwaan dan sekaligus join dengan seorang psikolog dari negeri jiran. Okey, adakah korang jenis yang mudah hilang fokus? Contohnya kan, tengah study ni, tiba-tiba masuk notification dari Instagram. MS Studio upload video baru lah, layan jap. Malaysia untuk menyampaikan tentang solusi untuk orang yang susah fokus. Itu jangan kemana-mana, tetap di channel kesayangan Anda untuk memperdalam mata kuliah psikologi remaja. Untuk itu, langsung kita ke materi. Cek cus. Jangan lupa subscribe, Like, and comment. share. Jangan lupa share juga ya. Tekan tombol loncengnya. Ketika kita ingin mengetahui tentang kejiwaan kita, maka ada 10 item pertanyaan yang harus dijawab oleh seorang mahasiswa-mahasiswi, sobat-sobat di channel, atau kalau nanti menjadi seorang guru, tes ini bisa dilakukan untuk siswa-siswi kita. Bagaimana kematangan jiwanya? Itu kita ke soal yang pertama. Apa warna favorit kamu? Jawabannya di sini. Skornya ini. Apa kata yang menggambarkan tentang kamu? Jawabannya sini. Skornya ini. Soal yang ketiga, apa yang terpenting dalam hidup kamu? Jawabannya ini. Skornya ini. Yang keempat, bagaimana cara kamu menghabiskan waktu di weekend, yakni di akhir pekan? Jawabannya ini. Skornya ini. Pertanyaan yang kelima, apa hewan yang menggambarkan tentang dirimu? Jawabannya ini. Skornya ini. Pertanyaan yang keenam, jika kamu mempunyai kehidupan, kamu mau jadi apa? Jawabannya ini. Skornya ini. Hari-hari kamu dipenuhi dengan apa? Jawabannya ini. Skornya ini.
Yang kedelapan, perasaan apa yang sering kamu rasakan? Jawabannya, skornya. Soal yang kesembilan, pilih dekade masa yang paling berharga menurutmu. Jawabannya, skornya. Tak kalah pentingnya dari 10 item ini, maka yang terakhir inilah yang akan menentukan apakah hasilnya seperti apa. Berapa usia kamu yang sebenarnya? Jawabannya, skornya. Setelah menjawab ke 10 item tes kejiwaan tersebut, lalu jumlahkan. Setelah mengetahui hasilnya, mari kita lihat. Mahasiswa-mahasiswi, sobat-sobat di channel, bagian yang mana dari tes kejiwaan berikut ini? Di mana cinta masih ingat tentang tempat cerita yang dulu ada saat tersenyum ceria indah. Sama ingat selalu di mana kau menangis bersandar di sapu dada ada rindu. Dengarkan seorang ahli psikolog yang cantik, yang manis, yang pintar, yang cerdas, dan bisa membantu kita mencari solusinya ketika kita tidak fokus. Berikut ini. Okay, adakah korang jenis yang mudah hilang fokus? Contohnya kan, tengah study ni, tiba-tiba masuk notification dari Instagram. MS Studio upload video baru lah, layan jap. Ataupun korang tahu next week nak kena submit assignment ni, tapi still tak ada mood nak start buat assignment ni. Still tak ada motivation pun nak buat assignment ni. Mungkin korang boleh cuba Pomodoro Technique. Apa benda Pomodoro ni? Pomodoro Technique ni adalah a time management method yang diasaskan pada tahun 1980-an oleh seorang pelajar universiti yang bernama Francesco Cirillo. Masa tu, Francesco Cirillo ni dia macam tengah struggle tau untuk fokus dekat dia punya study. Sampailah one day tiba-tiba dia dapat ilham untuk gunakan timer yang berbentuk tomato untuk dia track berapa lama sebenarnya masa yang dia perlukan untuk dia siapkan kerja dia ataupun untuk dia study betul-betul fokus. Sejak itulah Pomodoro Technique ni mula popular. And Pomodoro ni sebenarnya adalah perkataan Itali untuk tomato. Kan tadi dia guna timer yang berbentuk tomato tu. Dari situlah nama ni start famous. Okay. Konsep dalam Pomodoro ni senang sahaja. Yang penting korang kena tahu, satu Pomodoro bersamaan dengan 30 minit, di mana 25 minit study atau buat kerja, 5 minit lagi rehat sekejap. Contoh, okay, hari ni kita nak study subjek Management Accounting Chapter 5. Pomodoro yang pertama, 25 minit study, 5 minit rehat kejap. Lepas tu, sambung pula dengan Pomodoro yang kedua. 25 minit study, 5 minit rehat kejap. Pomodoro ketiga, 25 minit lagi study and 5 minit rehat kejap. And Pomodoro yang keempat, 25 minit study, rehat pula 15 ke 30 minit. Sebab prinsip dia, setiap kali Pomodoro yang keempat dibenarkan untuk rehat lama sikit dalam 15 ke 30 minit. Tapi dia ada syarat dia. Syarat dia yang pertama, masa rehat tu kalau boleh jangan main phone. Jangan sesekali pegang phone. Sebaliknya boleh try buat senaman regangkan badan ataupun pergi bancuh teh atau kopi ke, atau keluar rumah hirup udara segar atau apa-apa sajalah. And yang kedua, kalau tiba-tiba tengah study tu tiba-tiba ada distraction. Contoh member call. And lepas tu borak lama pula dalam sejam lebih. Kalau nak sambung balik study tu, dia tak boleh sambung balik. Contoh masa member call tu tengah buat Pomodoro yang ketiga, dia tak boleh sambung dari situ. Dia kena start dari awal balik Pomodoro yang pertama. And yang ketiga, ni bukan syarat lah, ni macam kelonggaran. Sebenarnya Pomodoro Technique ni kita boleh customize mengikut kesesuaian masing-masing. Contoh, tak semestinya kena ikut 25-5 tu. Boleh juga buat 45 minit buat kerja, 10 minit lagi rehat. Ikut kesesuaian masing-masing, sama ada nak panjangkan lagi ataupun nak pendekkan masa tu. Kenapa Pomodoro? Apa yang membezakan Pomodoro dengan teknik lain? Atau
ataupun apa yang membuatkan Pomodoro ni best. Okay, sebenarnya kan, kalau kita tak buat macam ni, kita tak track masa kita macam, okay, contohlah sebelum ni kita main study je. Lepas tu, study 15 minit, rehatnya sampai sejam. Lepas tu sambung balik study. Rasa ada mood study, tak ada mood, alah main phone. Macam tu je, macam kita tak ada arah tuju tau, tak ada purpose. Okay, tapi bila kita buat Pomodoro teknik ni, dia macam, dia bagi kita purpose. Macam kita ada something yang kita tahu kita nak buat, kita nak achieve untuk hari tu. Faham tak? So, minda kita ni macam dia lebih senang nak fokus lepas ni. And seterusnya, tadi tu, timer yang kita guna tu, kalau boleh, gunakan physical timer instead of timer yang dalam apps dekat phone tu. Sebab, physical timer ni, okay, lagi satu nak mengelakkan korang main phone. And yang kedua, physical timer ni nanti dia ada bunyi tik, tik, tik. Bunyi tu penting. Bunyi tu dia macam, dia akan menghadirkan. Dia akan macam, yelah, menghadirkan a sense of urgency. Kita rasa macam lecturer bagi masa 3 bulan kot untuk buatkan assignment tu, tapi next week nak submit, minggu ni baru nak start buat assignment. Nampak tak? Alasan tak ada mood, tak ada idea. Tapi bila dalam exam hall, dalam masa 3 jam boleh je kita siapkan 3 essay. Nampak tak? Sebab ada a sense of urgency tu. Macam tu juga lah Pomodoro teknik ni. So lepas ni korang bolehlah try Pomodoro teknik ni, and kalau berkesan beritahu. Sudah mengetahui tentang tes kejiwaan diri kita termasuk golongan yang mana. Maka setelah itu kita mencari solusi mengapa kita tidak bisa fokus. Itu sudah saya berikan di mata kuliah hari ini. Semoga berkah dan manfaat. Apabila ada kekurangan mohon dimaafkan. Apabila ada pertanyaan kita diskusi di kolom komentar. Bila taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Fastabilul kharas wa huwa muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.